Bakunzi ba Mugagi Burundi, turabaramukije. Aha rero tukaba twari tugiye hamwe twigira kubabwira mu minsi iheze bariko barimba ikinogo kugira ngo bashikire amazi. Twabonye rero uyu mugabo nkuko twamusanzeho agiye kuvoma amazi, hari ivyo yarimwo arayakoresha. Rero ngaha murabona turahageze aho hari ca kinogo, uko mumubona arimwo aragira neza umuyondo ikiziriko kugira ngo yahambiriye ku ndobo arungike mu kinogo, murabona yuko amazi ariyo kugira ngo ayadahe ayakoreshe ivyo ategerezwa. Ya mazi yaratubwiye yuko bazoyakoresha ibiterwa bimwe bimwe bisaba kuvomera, aho babiteye impande zo ngaha bakaguma babivomera kugira ngo bitamererwa nabi. Rero murabona yuko amazi ntibikiri mu vyiyumviro yarashikiriwe, kubona arimwo aranayavoma ayaduza. Urumva yuko umuntu yiyumviriye ibintu yavyiyumviriye gose kandi ni ngirakamaro. Murazi amazi ni kirumara, amazi n'ubuzima, amazi sinovuga ko ari vyose ariko arimwo vyinshi, vyaba mu buzima bw'umuntu, bw'ibikoko, bw'ibiterwa, mbese muri vyose burya bikeneye amazi. Murazi n'umubiri w'umuntu ukenera kuba urimwo amazi kugira ubuzima bumere neza, amagara yiwe abe ameze neza. Rero murumva ni ivy'agaciro ntangere kubona umuntu yiyumvira ikintu nk'iki gifasha mu bikorwa bitandukanye vya misi yose, vyaba ivy'abantu baba ngaho muri ako gace n'ibindi vyose. Rero ntitworeka kuvuga tuti uyu muntu nashimirwe, uyu muntu nahezagirwe kubw'igikorwa ciza nk'iki, aba yitanze, aba yagize ishaka ridasanzwe ryo kugira ngo akore ibintu nk'ibi, n'ibintu ataworeka kuvuga ko ari vyiza. Rero urabona uko ameze, aha nuko baba bamaze umwanya bashiramwo indobo atari icororo, atarigira kugira ngo usange ameze neza, asa neza. Rero murumva yuko ku mwanya bizogenda bimera neza, uzosanga asa neza ushobora no kuba woyanwa. Urumva atuyagiye vyinshi ko baza bakoresha ibikorwa vyinshi bitandukanye. Rero tukaba tubashimira na twebwe ukuntu mudahengeshanya kubana natwe mu bihe vyose bitandukanye. Rero tukaba twosaba abataragira subscribe ko boyikora, abayikoze nabo bakomeze kugira comment, sharing kugira ngo ibiganiro vyacu bikomeze kubonwa na benshi, bigere kure hashoboka. Natwe tuzokomeza kubana namwe, tuzokomeza kubagezaho ibitandukanye. Murabona yuko uko iminsi igenda niko tubona ibitandukanye kandi ndiza ni ngirakamaro kuko bituma bamwe bagira iciyumviro batari bwagire canke ico bari biyumviye bagiye bakagikora ukundi bivanye n'ivyo babonye. Rero ni ngirakamaro kubagira kuko muri intahemuka, muri intahengeshanya kuraba ibiganiro vyacu, natwe tukomeza kubagezaho ibitandukanye. Murakoze, mukomeze muhezagirwe, naho ubutaha.